Davido and Chioma reaction to the death of their son. Updates on CCTV in Davido's Banana Island house. My correct correct people dem, no be small thing o. Since Ifeanyi kpai like this, we be never hear anything from Chioma. Even gbung gbung gbung, we never hear. Nothing for Instagram, nothing for all their social media platform. We come even dey wonder say they hold their phone like this. We no sure say they hold their phone o. This thing wey happen to them, we never sure say their hand don steady. Maybe their hand still dey shake up till now. My correct correct people dem, no be small thing o. If e be us like this, just tell me how e go be them wey be the parents of Ifeanyi. Just tell me how e go be them. My correct correct people dem, it is not a small something o. It is not a small something at all at all. Me personally, that very night I couldn't sleep. Yesterday I was extremely tired. I had to go to bed early. Even the video sef wey I do, I no even fit post them that yesterday. Na this morning I started posting. So na terrible thing. Even Davido foster brother sef, wey be Senator Emeka, don come say chai, say the revelation was taken for granted. God, we are sorry. So my correct correct people dem, according to how the matter dey shele, e be like say revelation bin don come. We no really know who dem reveal am to. Whether na to Davido, abi na to Chioma, abi na to the uncle himself, nobody know. But revelation bin don come, according to wetin Davido foster brother talk. So even another pastor bin don still post for January 7th. E say, ah, wahala go dey o, wahala dey o. Say Ifeanyi Adeleke, make dem pray for am o. Say e see vision o, say the boy go kpai o. See the post there, January 11. So Baba God fit don reveal am to different people. According to this man of God, Prophet Samuel, he say he couldn't reach out to Davido. And even if he try to reach out, people go think say him be hungry man of God wey dey find money. So he kuku maintain him respect. Just like I said when I shared this video of this prophecy, I talk say God dey speak to everybody, not just prophet. God speaks to everybody. Even that day wey Chioma bin wan comot, him and Davido leave their pikin for house, I'm sure say God go don speak to them somehow, somehow. They might be feeling reluctant. They might feel like, ah, is this place even worth going or something? Or should I go with Ifeanyi? Something, something. There will be that heaviness, you know, in them. Not knowing that something bad wan happen, not knowing that it's the Spirit of God speaking. Some people say God speak to them through dreams, while some through inner weakness, wey I just dey talk about so now. We just need to learn how to hear from God, because the more God dey speak to you, the more you dey obey, the more God go still dey speak to you more. Na just how the level be be that. All right, so my correct correct people dem, Davido and Chioma bin never even do boom boom boom, just like I tell una. But yeah, we come see say, okay, fine and good, they still dey this planet at all. As they come go deactivate their son IG account, I come say, okay, at least their head still dey. At least the number 6 never turn to number 9. You know, if number 6 turn, e go turn to number 9. Because this kind thing fit make person kolo o. Una no hear the report, insider report by Linda Ikeji? E say Davido tear shirt, tear cloth, wan enter, wan run enter street. Ha! Ha! People no believe. Even we wey we be the online family, we no believe. We say na lie, na lie. It can't be true. This is a fake news. Me sef, I bin dey even fear to post am. I say no, this is too much. This is too much. I can't even wait because I hear the news very early, but I can't still wait to hear from other people as celebrities come dey post. I come say, okay, this thing might be true o. Even as I dey do the news sef, na with one leg I still dey talk for the news say I no sure, I no know, I no sure o. Ha! Dem come talk of the papa, pikin wey comot, leave am for house dey play. Una don even play for morning before you comot. Na im dem dey show you the body. Ah, how you no go tear cloth wan run enter street? They say Chioma here, you no even fit control am, you no even fit console am. So as dem come go even go deactivate the account, I come say, okay, thank God. At least their head still dey okay. At least it's more like hearing from them. It's more like seeing that, okay, these people, their sanity still dey intact. Because e no dey easy. They say na small children coffin na im be the heaviest, yeah. Na im be the heaviest. Ah, because you go dey look say, chai, na my fault. I no protect this pikin. Na my fault. I know say they go dey blame themselves so much. That's why when most people come and they start talking, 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 I be like, hey, yeah, una for allow these people now. Una for allow these people now. Eh? Well, it's well. All right, so first person say the news of this innocent child is sad and shocking. They said it done, and I'm still waiting to see the CCTV footage of how the boy came out and went to the pool on his own. The story no clear. I'm so pained. RIP Ifeanyi. God knows best. All right, the next one say, I feel so sorry for this couple, David, Chioma, David. I am so much in pain. I do not know how Chioma and David will be feeling right now. I cannot stop shouting. My heart's bleeding for Chioma, Chioma, Chioma. God protect Chioma and David for us. In the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Chai, Chioma, oh. I'm just wondering how she will be. All the mothers of the world, let's just join hands to say anyone that did this to Ifeanyi will pay dearly in Jesus' mighty name. Amen. My correct, correct people dem, no be small thing o. Una know say since this matter shele, many, many people, they just dey talk say, oh, they can't wait, they can't wait for the CCTV footage to be out. Because Davido nanny say she leave pikin with chef. Chef say he leave pikin with Davido nanny. No be wahala. Na him don wear cover shoe so. Well, my correct, correct people dem, I come to give una update, you know, according to how Nigerian celebrity entertainment take report the news and the info wey they get from the purish. All right, so the post am here. Davido's son, police pick on CCTV review of singer's Banana Island mansion. His words, going by the personality of Davido, one should expect that all of these security gadgets are already on the ground. Someone living at Banana Island will surely have all these security gadgets installed. CCTV is like a third eye. It is a technology built to put an environment under surveillance. It is built to serve the purpose of prevention and detection of crime. As a crime detective technology, where crime has happened, the CCTV will assist in giving an insight into how that particular crime happened and making it easier to determine who perpetrated the crime. Well, if I am right, oh, the policeman is somehow disappointed, say they never get adequate things on ground to carry investigate the matter. He said, and I quote, "Going by the personality of Davido, one should expect that all these security gadgets are already on the ground." Okay, that is, he expected them to be on the ground by now for them to continue their work, for it to fast track their work. Well, according to information wey still dey reach us, they say Davido and Chioma, they never get theirself at all, at all, at all, at all. In fact, they dey inside house, they no even wan allow anybody access to them. Last last, una sorry say the last part of this video dey echo. I just had to stay somewhere to record. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.